បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានប្រធានបទលើកយកមកជម្រាបជូនបងបងប្អូនសារជាថ្មីទៀតណាឲ្យបានលំអិតឲ្យបានច្បាស់លាស់តាមពិតប្រធានបទនេះគឺបានពន្យល់មសារួចស្រេចហើយតកតងទៅនឹងរីកក្រពេញប្រូស្តាតណាបាទរីកក្រពេញប្រូស្តាតហ្នឹងបានពន្យល់ហើយប៉ុន្តែពីមុនហ្នឹងគឺថាកាលូសង្ខេបខ្លីពេកឥឡូវនេះលំអិតហើយឲ្យច្បាស់លាស់ជាងមុនឲ្យបងបងប្អូនបានកាន់តែយល់ច្បាស់ងាយស្រួលក្នុងការដោះស្រាយនិងថែទាំបាទបាទមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពលិសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនេះជាង20ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលបាទ3ហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់បាទរួមគ្នាណាអត់អាចអត់មួយណាបានទេនៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពហ្នឹងបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលបាទបើមានតែបទពិសោធន៍អត់ផលិតផលក៏យ៉ាប់មានតែចំណេះដឹងអត់ផលិតផលក៏យ៉ាប់មានតែផលិតផលអត់ចំណេះដឹងក៏យ៉ាប់គេណាអញ្ចឹងវាពិបាកដែរណាបាទអញ្ចឹងទៀមទា3នឹងរួមគ្នាមិនងាយទេបាទអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន EBC នេះគឺមាន complaint ក្រុមហ៊ុន EBC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ250ម៉ែត្រឬហៅថាពេទ្យលោកសង្ឃណាចម្ងាយ250ម៉ែត្របងបងប្អូនប្អូនអាចតំណាក់តំណងមកកាន់លេខទូរស័ព្ទមាន012981125 015981125 088លេខ8981125បាទលេខនៅក្នុងនឹងមានអស់ហើយខ្ញុំបាទសូមអានលឿនបន្តិចទៅព្រោះមាននៅក្នុងនឹងហើយបាទហើយក្រុមហ៊ុន ABC យើងតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងជាទូទៅយើងផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទផ្នែកខាងសុខភាពហ្នឹងបាទហើយចំណេះដឹងហ្នឹងមានតាម YouTube បងបងប្អូនប្អូនចូលទៅមើល channel YouTube វៃពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាពនៅក្នុង YouTube ហ្នឹងមានអស់ហើយ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដក client តិចទៅគឺថាអសខ្មែរពន្លឺសុខភាពណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនប្អូនចង់ចូលមើលចូលក្នុង YouTube ហ្នឹងទៅចំណែក Facebook នោះមាន2មួយជាអសឡាតាំងប៉ាងលីហើមួយទៀតជាអសខ្មែរប៉ាងយឿនបាទអញ្ចឹងគឺមាន2ហ្នឹងហើយចំណែកផេកនោះមាន3មាន EBC ពលិសុខភាពមានផេកមួយទៀតប៉ាងលីហើហើយមានផេកមួយទៀតប៉ាងលី EBC បាទអញ្ចឹងមាន3ផេកហ្នឹងណាអញ្ចឹង Facebook ក៏មានផេកក៏មានទូរស័ព្ទក៏មានហើយ YouTube នោះគឺផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនចង់បានចំណេះដឹងផ្នែកសុខភាពហ្នឹងអាចអញ្ជើញចូលមើលទៅបាទឥឡូវនេះចូលទៅដល់ប្រធានបទហើយបាទប្រធានបទហ្នឹងដូចបានលើកឡើងអញ្ចឹងថារីកក្រពេញប្រូស្តាតណាយើងហៅថា enlarged prostate ឬក៏ prostate enlargement ឬក៏ hyperplasia ណាមួយណាក៏បានដែរប្រើពាក្យហ្នឹងបាទអញ្ចឹងតកតងទៅនឹងរីកក្រពេញប្រូស្តាតនេះខ្ញុំបាទក៏បានបញ្យលលើកមុនហ្នឹងមកសារប៉ុណ្ណឹងឯនេះបញ្យលលំអិតបាទលំអិតឲ្យបងបងប្អូនបានជ្រាបណាលោកថាលំអិតមិនជាលំអិតប្រមាណណាស់ណាទេប៉ុន្តែចង់ឲ្យច្បាស់បាទតើអ្វីជាក្រពេញប្រូស្តាតបាទមុននឹងចូលទៅដល់ជំងឺរីកក្រពេញប្រូស្តាតហ្នឹងយើងឲ្យស្គាល់ប្រូស្តាតហ្នឹងជាស្អីស្អីគេហៅថាប្រូស្តាតយើងហៅតាមភាសាបារាំងជាទូទៅបើភាសាអង់គ្លេសប្រើពាក្យថា prostate ណា prostate ណាយើងប្រើអញ្ចឹងអានអញ្ចឹងហើយយកថា prostate ហ្នឹងអញ្ចឹងបានភាសាបារាំងអង់គ្លេសមួយចំនួនហ្នឹងវាស្ដៀងគ្នានឹងឯងមួយចំនួនតូចទេណាមិនទាំងអស់ទេណាមិនទាំងអស់ទេជាពិសេសភាសាបច្ចេកទេសនៅក្នុងសុខភាពហ្នឹងប្រហែលគ្នាដែរតែមិនទាំងអស់ទេណាជាស្រ័យមាន100ហ្នឹងគឺថាដល់ 1% ផងណាអញ្ចឹងទៀមទាចេះភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងចេះភាសាបារាំងហ្នឹងឲ្យច្បាស់បាទ
bà chẳng cứ à với chia cặp pin prostat prostat cứ chia cặp pin mũi nâu cấm chọp phọc nôm rồi bỏ bỏ bà dừng đằng đó nâu cấm chọp nãy cấm chọp mền cấm ngay đi bà cấm chọp phọc nôm rồi bỏ bỏ hơi hôm bót này khẳng lớn này bồng bông bồng hồ tự nôm chênh bị phọc nôm này bà cặp pin đằng cứ bên nâu chọp phọc nôm nâng ấy nâu cấm nâng ấy về hôm bót à thì vô bồng hồ tự nôm nâng về nấu trùng vinh thì nó là đang hào cặp pin prostat đấy nè một nghĩa trong bóng là bóng cặp pin prostat nó cứ ta chui rẻ xa thay rẻ xa nâng đất chún tự cám nó ở nấu sự thân hiệp lõ nó bây giờ chênh một cái rào nâng ảnh cái đấy à nó cứ mà nước pro dưỡng về miền cặp pin nâng và mà nước pro đấy và nên dân mà rút bóng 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 mà rút bây giờ ní chia rút hiếp bằng hán bí cặp pin prostat bà ní cứ chờ rụp phọc nôm nè cái cu mà chùm hiền á nè bà ní cu nè nè rụp phọc nôm mà lớn nè bà hãy mình có bình tốt môi nắng nào cao nắng nè bà đẹp nhóm đặc cu rụng vùng nắng khởi nhớ bằng bóng bóng đấy bà nắng hà thập prostate gland nè cơ bình prostate ờ, bà dân mơ rụp nơi khẳng nê vinh nè rụp nơi khẳng cao nê vinh ní cứ chờ cơ bình nè ấy mình run bùng hô tực nôm á อันนี้เปล่านมขังเลยนี่เปล่านมฉันรุนปุ่งโฮตึกนมมัดลองกัดกับปิงโปรสตาร์ดนั่งเห็นไหมฉันกับปิงโปรสตาร์ดเวลาหุ่มปอดถ้าโยปุ่งหัวนมนั่งอ่ะรุนปุ่งโฮตึกนมเราหุ่มปอดแต่นั่งเราเกาเนี่ยไงเนี่ยเวลาจ้อบขณีนั่งแต่มาดองบ้านั่งหาวทักกับปิงโปรสตาร์ดให้เมนตัวในตีอย่างไหมตัวในตีเราบอกเวียนนั่งคือเราเวียนไปเจอกับปิงนั่งไปเจงตึกรงงี้หรือก็ตึกรงอลบ่าได้ใบประกาศตะการบานนั่นคือท่าเวียนเมียนกับปิงนังมวยเราคุณองค์การไปเจนยังดับใบระซาไทยระซาตะการนั่นให้ดังช่วยดักนอมบ่าตะการมันบอกกล่าวกินเนี้ยเวียนเมียนจังอ่ะมันจะทอมไปเชียร์เราบอกมันดูเปล่าเยอะงั้นเชียร์เมียนจังอ่ะบ่าไอ้มันดูใส่กี่อันเมียนกับปิงโปรสตาร์ดไอ้ดูเยอะไงบ่ามันดูเปล่าเมียนกับปิงโปรสตาร์ดจังบ้องบ้องบนสกอล่ะบ่าไอ้นักน้องจุ่มน้อยยังได้ก็ยังกลัวสควอลได้เนื้อเป็ดแกะตรงคืนนี้ยังบันทึกยอดบัตรเลือกหลังแต่มาดองตื้อตื้อเอาไว้เจียตะการมาได้ไปสาวอังเล่ปราเปียธาซิมันนะเอาไว้เจียตะการมจังยังยี่ไปสาวแบบมัดธาตะการมนั่งยังยี่เราบรัวไหมจังไงได้จังไอสควอลนะจังไอสควอลจุ่มบัตรไปพูดในขนมบล็อกนั้นมาดมนั้นคือเมียนกาเปียปอนคือเนี่ยต่างอ๋อยังให้เตรียมเตรียกายโยล่ะเตรียมเตรียกายโยลตัวใบถ่ายโยลเหมือนบานซีจุ่มเราปนน้าก็กลัวแต่โยลคลาเต้านะดำใบดังคลาก็มอยอัดไปจะบอกอัดไปจะมองอ่ะดำกาดีแบบพูดวิเคราะห์จุ่มเงือบกาเจนปีอับบล็อกนั่งได้แบบวิเคราะห์จีกาเจนปีดำบอลนั่งได้chắc là với chất tật cảm tật cảm miền tục tổ đói tật cảm hào thà phải sang lấy bảo biện thà xì mần nắng tật cảm miền tục tổ đói thì mũi cứ sperm nó cứ mê chỉ vật nó sperm nó mê chỉ vật để phải lật tránh bị bong xoa cái đấy là nó sperm thì bí tục tổ đói tật rụm ở riêng hào thà tật có phải sang mai riêng ở miền bảo biện ấy kéo bị tật nắng thế và để phải sang lấy bảo biện thà flute nó flute บ่าไม่น่าวอเทอร์วอเทอร์ตึกพักนั่นฟลูดนี่คือตึกกลุ่มอัลเวียได้ไปเจงปีกี่ฮะท่าซิมิคอลวิสเกวิสเกลเนี่ยซิมิคอลซิมินอลวิสเกลกับปิงมวยแบบกับปิงมวยในในขบายนั่งเนี่ยกับปิงโปรสตาต์นั่งได้ในขบายนั่งอันนั้นก็ไปเจงตึกกลุ่มอัลนั่งได้น่ะไอ้มวยเตี้ยนั่นคือติดใบนั่นคือตึกได้ไปเจงจะด้อยกับปิงโปรสตาต์นั่งไอ้ที่บูนนั่นคือตึกรมอัลปะเจงแต่ด้อยกับปิงมวยเทียดเขาท่าบูลเนอร์เรสเทิลบูลเนอร์เรสเทิลแกลนอันนั้นคือกับปิงมวยเทียดได้นั่นทำไมเยอะกว่าบาท่าได้อันนั้นกับปิงปะเจงตึกรมอัลเปิลได้เหมือนดูเพราะยังรวมเพดนะธรรมดาเถื่อเมียนน่ะตึกรมอัลนั่งเมามุนไหนตึกรมอัลนะบ่าตึกรมอัลเรียนขับเปิลเดมารุปรอรวมเพศให้เมียนอรำแก่สติมูเลชันฟลูดนั้นบ่าเช่นอันนั้นกับปิงนั่งแหนะไปเชงนั่นแหนะไปเชงเมามุนดำไปบ่าเพลว
nó ấy tất cả nó bị tàu hồ màu lườn cái đấy nên chẳng đời như sờ rốc món đó như sờ rốc xua ta tất tất cả nó chiều quậy nên miền sẽ không tất cả tất cả nó miền miền thiết buôn năng anh đẹp xong và chồ cái này miền thiết buôn năng anh xong và chồ cái này thì mỗi cứ sperm đây là bệnh đòi bông xóa miền này thả bộ cao sẽ cả mê chỉ vết mà được bóc đẹp rằng lấy bảo biện là sperm thì bí miền tật rung ở đấy nhưng thật tự là chẳng chó để màu bì cực bình mùi được bài prostat nắng hay thì bấy cứ miền cực bình tức rung ở bì prostat nắng hay thì bốn miền tức rung ở nó bì cực bình mùi để nó cầu prostat nắng đấy bài khả nền nắng chìa bì xe tức này cứ về ảnh nó màu một kế môn kế nó về đầm rung rộng rộng hẹn chẳng dân ai chơi mờ nó nổ rộng hiệp đi nì nì bọn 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 mờ đó à lấy dân khởi thành này cứ chìa cứ chìa plow nôm này đi cứ chìa plow nôm này nghe đấy bà ấy dân miền cập pin nhẽ này dân miền từ vô bằng hồ từ nôm á tranh bị plow nôm nó tranh máu à tam và đập hết mà được bỏ nắng để dân hà ta tam lưng nắng bà hỡi dân khởi thành miền bà miền từ vô mũi tiết này run mũi tiết dân hà ta run chẳng rồi từ vô chẳng rồi run đó run bà run mũi tiết nó cứ chọn cắt một chọc này cho mùi đừng run phòng hồ tự nộm nắng cứ run cái hào thà phục vụ seminal vesicle này bà cặp pin tự rung al mùi tiết để bị chèn màu nữa mà chuột này cho mùi đừng tự cám nắng bị lì lòng cái này đó bà lì lòng cái này cho mùi đừng bùng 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 hồ tự mây chỉ vật bị bùng xoá này tạm bất vì miền run mùi tiết để tao mà chọc cho mùi phụ năng à niệm mà chọc cho mùi seminal này nè bài rụp bây giờ đặt bằng hai nhỉ bà chẳng cứ dân khơi than đi cứ chia cặp pin đúng không đại biểu ra phía ra ông lê dân bà biện thằng glen glen nó cặp pin hay cặp pin nó cứ miền chẳng miền cặp pin seminal vesicle nó muối hay miền cặp pin prostat này muối hay nè cặp pin tối nâu cao prostat nè nó sẽ mẹp bị chênh tức rùm à lây đấy chẳng dân sở rộp rùm màu thả tức cam nó miền sẽ là tức cam nó miền miền buồn thiết nó bà miền buồn xa là thiệt năng dường háo thác tự cảm biệt thật tự cảm năng miền buồn năng bởi trồn khả nè nó không nông miền mê chỉ vất nó không nông miền tự bởi tranh bì cổ pinh năng bình năng cổ pinh nâu lơ nền năng cổ pinh lơ prostat ní bà hay mùi tiết bởi tranh bì cổ pinh prostat năng tại mà đó mùi tiết tự để bởi tranh bì cổ pinh nâu cổ prostat ní nế bà chẳng dân khơi thân ní cứ chụp block để dân cua dồn ai chỉ bị xét nè à bẹp quan chụp ngứa mũi tiết để khi bạn xong thua cả bằng hai tỷ tấn cho nên tại cao miến cứ chụp ngứa chiếm tam tật cảm mà chiếm lê chụp mũi tật cảm nè hay chiếm lê chụp mũi tật cảm nó cho nên cao là đôi mù là hết chẳng nè cao lắng đôi mù là hết là lịa nè lịa seminal vesicle nè bà nâng cao cao đó lịa nâng à lịa nâng đôi sải bạn thấy vì chia chôn từ đó nâng bà chia liệt chôn từ đó nâng là chia liệt chôn từ đó nâng là lịa hay chia bị xét lịa nâng là lịa tịnh tịnh chẳng ta thấy bây đây mà nụ pro dương rùm phết nâng cứ thao viên rùm nhôi hay đời chẳng chiếm về màu tàm nâng ạ bởi ọt toàn chia thế bà này thao viên đâu ta chiếm chẳng nè bởi nó viên mình thư tục dương ấy thì mình miên cả hai cái đau ấy thì lịa lịa seminal vesicle nâng bà ọt thư tục ọt chia bành hạt cụ thân ấy thì còn thà ai chết bệnh này là liệt nguồn liệt lặng ấy chia mà cho rằng đấy nó phây đấy nó bà nâng chọn bị vô chẳng có là cái liệt nâng liệt seminal vesicle nè bà chẳng này cứ chia quấy để trong bị chạy chun bong bồn bồn này bàn chia tiếp chạy tôn từ nâng lọc nâng ấy để dân cua score nè miền cái ping prostat miền cái ping bị chênh tức rụng al miền cái ping bị chênh màu pi seminal vesicle nâng nè hay là nó vật cáo tàu chía hào thác tật cám hào thác xi mần nè chấm biện thật tật cám nó cứ miền đi thang miền phát đông tật đôi xa là thiết buôn sầm khăn này anh hay về à cao ông kê ní sầm mẹ bởi chênh màu môn kế nóm nè miền đi thang bạc lâu nó đầm bay thua dần ná ôi tật cám nó về ra al màu xa rùa chênh màu cao hay đấy chọn chạy chẳng hết á bà chân dù này đắng ta ở quay chê chùm ngư rít cập pinh prostat à lấy dân châu tao đào bờ thiên nó bật để lược màu nắng thả quấy chia chùm ngư rít cặp pin prostat và chùm ngư rít cặp pin prostat chia prophet chùm ngư bằng hai pí cặp pin prostat rít thống chiên thỏa mặt đà
bà rít thông chiêng thò mặt đá đá chỉ hết nom ở rúp run nôm ruộm tối thua ở bị bạn nôm chừng ngứa tay chạy cá chừng pua mà nô pro nô quên để quý chạp đám chạp tàu bà chẳng à rít cái pin prostat nó về miền này tha à cái pin prostat nè nè cái pin nè à cái pin thông chiêng kế nè cái pin mình đang dùng gì vậy cái pin miền miền bảy miền cái pin tôi thằng lớn cho cái pin prostat đấy để miền tự do xong cắt nắng bùng hồ mở xong cắt mà chụp cho môi run bùng hồ nôm nắng hay miền cái pin tối môi tiết để nó cầm nắng có mà về đẹp quan miền run mà chụp cho môi đang à bùng hồ nôm được hiện đại bọn tay cái pin prostat này bị thông à kéo nắng bị tối tối đi nếu bị tối tối đi nè anh ấy chọn bây giờ là chẳng á nè chẳng pe để dân cao chủng ngữ phe cho nên mình pro nó cứ rí cho nó rí ở gặp bình nó mà gặp bình nó rí thông chiên thò mặt đá đó pe rí tới rùm nè rùm mà run bùng hồ nôm bị lơ máu nè rùm tối thò mặt đá sạch nó vừa rí là sạch nó vừa rí bị thức biệt à bị thức biệt à đó thức biệt tới à run nó tối từ à nó kể háo tha rí gặp bình prostat hơi đi giờ mà rùm mà lấy giờ mà rùm hàng này rụp này cứ rụp cu bằng hai nhầm pi cà rí hay lịa phong nè hay đằng ọt rí nghĩa là ọt rí ban đây thả mạch ban đây thả rốt nít bật thông nè kháng nít ọt rí nó mò lạ bà tam bất này dây được lấy thả viêm mên chùm ho đôi rụp hiệp chẳng tì bà mên chùm ho đôi rụp hiệp chẳng tì nè là nó sạp phải bán đó cứ vì sạch nó bị chọp cái này ai bà sẽ bị chùm ho chẳng mình từng nôm hồ màu ai cục tập bêl bạc ai nè tại cả cù ní cứ còn là ao yul thà bà kỳ rí bà ọt rí bà này thà về tùm rung thò mặt đài chè run bùng hồ nôm nó bị thùng tại bà sân rí nè run bùng hồ nôm nó bị tôi cái này bà còn tại trong bà chạy chún bà sân chạy đấy cứ thà về mình chùm ho chẳng tê cứ về tôi chuyện là ngay nó trong bà yul chún chẳng đó bà chẳng nó không nè rung vung so khăm ai đi cùng đua so khăm ai đi khi mà cù bị chạy đi cứ thả năng rì cái bình prostat năng lẹ cả nạn chẳng hãy phiền cho nó ta rì hãy cho nó lẹ năng kịch sâu phốt đấy ba kịch sâu phốt là rừng rì hay lẹ bà chẳng rì cái bình prostat bong bộ bộ đại vô bà nó đó ta rì cái bình prostat năng bị mạch nè bà chẳng nè trong bị chạy ở bàn cho bà chẳng ta ở vây chia rốt sinh nhá rít cái pin prostat nè rốt sinh nhá rít cái pin prostat nó về ao sinh nhá ấy khá mà về ao sinh nhá ấy khá sinh nhá đây là về ao ta bứt bong bốn bốn ai vô lấy bờ thọp bàn mờ xài video môn nước bàn vô lấy tại khi ông bị chết và thay em chẳng tới nay sinh nhá đây về ao ba sân nhà đây với ối tìm mối nôm sọt tọt tọt nôm hơi nâu tề miến tự nôm hồ mò tiết nó hồ mò và thèm tiệt ba sân nhà đây với ối nó cứ chẳng miến đi thả mạnh miến đi thay dừng nôm hơi kết tha với ối ba tỏ mắt mong mày một chút đôi tiệt chẳng đây à nó ngay đại chế sân nhà bằng há nhộng phí cá rít cái pin prostat nó chấn bong bồn bồn mờ mờ bờ sân miến cả này chẳng nó thò mặt đá bờ kia ọt rít nôm ối ọt miến đi tiệt đi bà chỉ bị xét khmer nơi đại dục thử một phây ấy chăng tới thì họ đó một phây sam ấy chăng tới để về để cái nôm hới cứ oh mòn bà ở miền lược khâu lược ấy ở miền màu thiệt thì ấy xem mẹ nẹt để rít nắng dùng cá lược khâu ấy màu thiệt của miền này đang chăng đó bà chẳng thấy bản thân đi cứ chia sẻ nhá để dướng cua vô luôn ai nếu mà tụ bầy bàn mơ cả đâu đã cua vô chăng nôm nó sọt tọt tọt nó nôm hơi nó nấu từ miến từ nôm hô mau và thèm tiệt bà sài nhà này cứ sài nhà bằng hàng cà ri dây chẳng bỏng bồn bồn cua tại dồn lại đằng thật luôn ai những ri dây bên dây chóm tha chừng người đi mình sau kịch phốt thế bà mình được prót kịch phốt đấy bà thở từ ri năng ai còn là tha về ri năng cầm rắt khăng rồi còn sao phần năng tại bà thà ở kịch phốt tầm bóng bà tam được khi miền bọn sọt mình nghe kịch phốt đấy bà nên chỉ chừng người thò mà chết rồi bỏ một pro nè chẳng dừng thử vô vì chừng người thò mà chết để miền đôi chừng người lơ chiêm chẳng á đó cái mình sau phát mà man đấy nó ta đâu mà ra ngày đi mình lớn sai lực ngày sai mình lớn nó khan sai à tết cày rồi cho năm khai cày rồi cho năm cày rồi lọp cho năm cày rồi một phi cho năm cày rồi với thử từ lớn năng ấy cái mình phát
nè chẳng dừng tàu thải tuồng hay à rít cái pin prostan cũng có chẳng đấy sau kinh phật bảo mà này phía rồi tách để kinh phật nè bạn nôm tầng nôm mình chẳng chỉnh cho nôm giáp bê du đọc này tì tàu đọc pram này tì ấy chẳng tới nè nâng du phật này chúng ta pram này tì ấy chẳng tới bờ nè cái ở rít cái nôm tầm một plate và nôm nó đó pin này tì phong bà nổ mới oh mà ngay bây chúng ta đang nẹt để rít nó cứ nổ mà anh cho pram để tím toàn tranh phong về sai lực cầm rạch rít nhá anh chán sầm quan mơ khuôn anh nãy sầm quan mơ khuôn anh thật tớ à cà ri à ta cà nôm nó về là biệt mạch và sao là nôm nó du chân khỏi tranh giống đó nè nó về chơi sân nhà rít chơi và tụ bay bàn mơ có dân ai sầm quan đằng chẳng đây chẳng ní cứ chia vậy để dân cua vô lớp bằng bằng bồn bồn đó chẳng nôm du nôm khó chênh và nôm hạ đôi chia mình off bị plau nôm và vì ta cá nam miền bảy hà rít bên chẳng ai hùa sạch đông cái pin prostate nó vừa rôm tối hơi pê là vừa hợp nó hợp bát bàn dù thì và cầm lăng hợp thoa mà đá pê là dừng nôm á pê là dừng nôm mà lớp nhiều bạn phần hai như rụt tình đi lần mình đi này nè pê là dừng nôm nó cứ men đi thả mạnh tức nôm một pin plau nôm nè nè một plau nôm nó pin và pê đây là việc pin chẳng sạch đóng cả trái cả trạ chẳng đo kê ọt ri tế cả trạ máu cứ tức nôm phùng hồ nôm về ri thông về hợp pê là hợp nó nôm mà ọt mà plau nôm nó ọt bên sạch sọt tiết đi về trâu rồng chăm mà mau pi mau bay mau ấy tiết nè thời tức nôm mau pin tiết về sai từ lơ cá phát tức bỏ dương phong và tức nôm chơi từ hồ mau tính tính chẳng tư nè trong này nhà rít vẫn cứ miền đây thả mạnh nhà rít vẫn miền đây thả mà plau nôm nó cứ thay dương nôm ở đó thì nôm ban sam sập hiệp rồi ha sập hiệp rồi hốc sập hiệp rồi ấy chẳng tới anh chẳng à tức nè à sạch đông của pin prostate nè về chắp room tử vinh về chắp bất tử vinh cái đấy đó bất tử vinh tức nôm đâu miền đâu còn đang lời nè miền toàn ở mà anh chắc à tức nôm cha về đầu sót hay là tức nôm mấy có việc chạy tập to màu tiết để đấy chẳng bị chập pin chập pin chập nôm thì này vừa nộp về đây tức nôm việc pin plau nôm sạch đồng đi về cả trạ về đặt cả trạ nó chập đồng nôm mà đặt chẳng chẳng bị tơ nôm ấy nôm nhật cái đấy và chẳng bị miền rương chẳng đó à nắng trăng bình vô chun bong bong của nội bản chế điểm chẳng thấy nôm hạ bị đôi chia mình off bị plau nôm đấy về đây mình off bị plau nôm nắng ban đây là nôm nhật à nó chập đầm chập nôm thì đây và bên đó còn là tha nôm nhất tẹt tôn của pin prostate việc khâu pi nôm nhất việc tẹt tôn từ nâng liệt plau nôm này chắc là ca nôm nhất đấy cô về ai mình đá mau pi liệt plau nôm đây còn tại liệt plau nôm nhất cũng nhất khăng mình nhất tại chế nhất chung cao bờ liệt khăng nhất pram thì đọc thì nôm mà đong pram đọc thì nôm mà đong lăng mau nôm mà đong nè nên chẳng gì ta liệp lậu nấu mà rồi gọi liệp bùng hồ nấu mà ai chậm nay ri cái pin prostate về mình đo thân nặng nghề nhật đai bàn tay dạng tích có bật lại ta đo mà màu pi màu ấy đây bà nên chẳng gì chẳng đó còn là ngày ngày về nôm chẳng đo chẳng tư ai bà liệp lậu nấu rồi có liệp bùng hồ nấu nôm nhật cái nhật do đam tên là món bà chúng ta đọc một phi đo mà ngày đọc một phi sản sắp đoàn ấy chẳng tới là nó vừa xây lượt nguồn rửa xa lê và chẳng nó trong bởi dụng và thèm cho lưu chụm đoạn đang phong chẳng nôm hạ bê đôi chìa mình off bị plau nôm và vì mình off đi về nâu vì chắp bật tàu quênh nhá nôm nhất hơi căn tình nhất nô bị dục và nâng nôm nhất đôi bị dụng mình chẳng rì cực pinh prostate nhất đấy bên mình nhất đôi liệt plau nôm mày cũng dự lắm liệt plau nôm lúc bằng hạ nhất là nông và dân nhật năng nhật cái biệt mách được nhầm gì trong một chung cáo mà dục năng bảy đoan buồn đoan phạm đoan ấy chẳng hết á và còn là đồng khan từ đó đồng nê dương đai đó của nô mặt off bị plau nôm nô mặt off bị plau nôm chẳng về đồng khan đồng nê đai ấy bật ngày năng về nhật cái là mong dục nhật cái thôi mà đá anh chè pê dục mà nô dương cứ nôm nhất chiên pê ngày chia tu tới tụ bày ri cả đói mình ri cả đói cái pin prostate nó cứ thao việc bằng hai nhầm pí can nôm nhật tràn chiêng pì thay mu là hết ấy mu là hết trăng thả tẹt tôn tàu nâng tức việc thời tranh tam tự nôm hay tam như chẳng giúp admin như thế
dương ăn miếng đào hờ bệnh như bệnh ấy thì chẳng tự nôm về đông từ nâng phọc nôm là hồ đây này chẳng về giúp mì thì chết đấy chẳng nôm nhật chiến ngày này chỉ riêng thò mặt đà và nó bây giờ riêng tiết và càng là nhật ai đang đó và nên nhật nâng về một đôi giờ liệt phọc nôm mà liệt phọc đó nó bằng nhật vô mình tiền nó trong vô thì chẳng đó và chẳng cứ nâng hào tha rít cái pin prostat nâng nôm nhất hay căn tỉnh nhất nó bị dục tại căn tỉnh nhất nâng bầm bàn đòn tới với ai bấy buồn đòn ấy chẳng tới và vẫn nó bị dục nôm đọc đòn ấy nâng men men thầm rít cái pin prostat xong sai lịa tiệt lịa phọc nôm tiệt là nâng bầm dần chẳng vinh là chẳng nhìn thằng mượn đằng rương đằng đá đó và chú chắc không nông cùng lòng bề nôm ai miền lia chiếm bà rồi lịa nè nè tiệt à nè bầm dần ông mà ra về liệt cái pin prostat ở liệt khắng là nó chưa chập à liệt ở liệt đòn nôm chiếm mà nó ngố ở bàn này nguồn này hay phê chớn ta cao na rít chớn ta liệt nó là mỏng còn ta liệt nó là liệt cầm rật na chúng cả liệt là liệt cầm rật xa thì còn bờ liệt cầm rật muốn à nó ai nó miến chiếm tiệt của miền này đó là liệt cái pin prostat liệt chăng cái pin prostat đó đó chẳng miến chiếm hồ máu pin nôm nó này đấy và chẳng đứng trong và dồi chún bong bong phôi đặt bàn triệt tẹt tôn từ nâng bành hà của bình prostat nâng chấn chư chấp khăn ông cùng lòng bề nồm ái miến lìa chiêm nó bề từ nồm nó miến lìa chiêm bờ rồi lìa và ta mà nụ pro chấp đang mình cái bình prostat nâu ở dụ của màn và chẳng dừng miến sầm nụ xua tha mà nụ pro nó mình cái bình prostat ở dụ của màn mà nó bảo chỉ tu tới chấp đam rít cái pin prostat nó dụ sai sập chấm anh đang nhìn dây cô ca tu tới quá nãy bàn tay về ai nắng du chèn nắng rồi có ai lươn chèn nắng chuôn ca này khá và tam bọt vì sau nó sam pram rít vậy này khá sam sắp có rít vậy còn là rít tịnh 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 chấm á và chấm anh ấy còn là chỉ tu tới quê tam mà quay để cái thưa ca suê tu tới quá nãy bà càng kê tu tâu nâng thà chỉ tu tâu sở rộp rùa mó thà dụ xài sập bằng thái ái nâng rít môn nâng xàm pram xàm phổ bùi bân ấy chăng thơ rưu cổ này khá xàm sập ấy chăng thơ bà tàu tàm riêng cài mà đủ dương khóc khóc nế tại còn chỉ tu tâu và chẳng chắp bí xài lặng tử hay miên bà hai chỉ hà sập hề rối cao chùm ngư ní miên là dụ cho lọc bì hà mối tàu học sập bà vậy thà mình pro dưỡng đam mê ở bị hạ sấp từ học sấp nó cứ bồ rồi mong sưng là hạ sấp rồi nên mình pro ba để tam ca thứ tệ bọt vì sau nó cứ thà hạ sấp rồi vậy để mình pro cao chờ lo bị hạ mũi từ học sấp cao đã rít cái pin prostat nó đó ba anh chàng ấy bong bong bồn bồn cua vô là đây nè để dụ chờ lo bị hạ sấp từ học sấp nó cứ cua vô lại còn là thà ca rít nó về rít cầm rắt nè mà khoai, bì khoai, bầy khoai, à sài chẳng phải nó mà rít những cứ kịch mình support đấy, tam tam ca sư về nó miền hà sập rồi rồi, nè hơi lo hốt tao đó, à tra hà sập nó lớn rồi hốt tao đó chết sắp tiết, nó chập về dụ lười bị học từ, ba à tra rít nó cứ thà bờ rò châu là dụ học mùi lần từ nó cứ thà miền sân ta nhiễm sân ở tầng ốc này mà rồi nè nó cứ tha chết sập bài sập rồi á để riêng nè và dụ cha tới nữa nên chẳng thấy bạn cha của bạn nôm sùng qua tới chuồng cá bong bong bồn bồn đâu sập sai chuồng bọt ấy calpi chuẩn đoán đau mấy ớt đăng thạc luôn ấy những riêng của pin prostat thì bị xét cha và tà tá quạt của bạn nôm hay quạt quỳ nôm đôi calpi chuẩn đoán đau cha để quạt chuột chết liệt khẩu treo ấy chuẩn đau lạ nữa nè chân non khi ông được mấy mấy nơi xịa lời thế chả chả năng mày chẳng quạt ở bà nô mê quạt từ nào màu ná nè khẩu chèo bà quạt nó bật lách tam mà à, khẩu chèo nó vừa vừa trường thông mốt bà quạt cô ấy bật lách tam năng màu bà quạt cho nô mặt bà này bộ tượng nô bị bành nhọt ọt ngái tầm bà sẽ hay nó bật lách khẩu thiệt bà có pin prostat rít nó tượng nô bành nhọt khăng ấy nó ọt ngái cho việc biệt đâu và chẳng tìm tiếc càng cùi hay chà chát sự bố á cao chìm ngư năng bị đám cùi nồm hay chô chật là sự điện khảo trẻ quá để còn xuống cùi nồm á chẳng bây giờ đà hà từ nào mò nà ấy nắng còn
quy bài lâu nôm chẳng đâu là chả chả năng sẽ khảo trai và lâu đừng sau khởi nghiệp sẽ khảo trai ấy mà chẳng năng mau pi bẹp quan từ năng pành hà ri cái pin prostate mà chẳng mà nô pro dụ chấp bị sai là ngàn năng chết tu tơ và ní cứ chơi ru bằng hà nhầm pi cái pin prostate ri cái đấy và ru bằng hà chẳng ri rất biết đã bằng hồ nôm năng bằng hồ nôm năng ta nói chừng ngứa cái pin prostate chia chừng ngứa thôn thô đại tỷ nó sầm nô xua thả năng thôn thô đấy à chừng ngứa cái pin prostate ri năng chừng ngứa ri cái pin prostate chia chừng ngứa vị vót mà đón mình tách mà đón mình tách nè rồi hốt đón cầm rắt muối trâu cá sừng cua mình toàn chừng ngứa năng dân thắt muốn có bán thắt mình muốn có bán bố về vị vót tách tách ba vị vót tách tách chia bị xét nè ri hay ăn ao dân đăng à nè ri hay ăn ao dân đăng nghề nè bố mình nuôi dưỡng và tam là dây bị phết chặt đấy toàn tại muôn bản dân chập đằng đằng thà ôm miền chừng người ní miền chừng người nút rứa coi dân tàu tìp bẹ xoay rốt đồng nọ sải và đã chập đằng từ bốn tay tay những miền tàu bản đằng này nè đôi chia pành hà ri cái pin prostat nó còn đằng có chơi chừng người để về vị vót tách giờ đang luôn thì nói toàn nôm của bạn nôm lên tranh chúng căng đẹp là rồi hốt đòn lịa hết bàn xoay như rồi đồng loạt xài anh ấy hãy để chụp ảnh nhà há đó chụp ảnh nhà môi tẹt tôn từ nâng rương rau này chụp ngư nâng mình thả rương cặp bình prostat rương ấy thế chụp ngư ấy cả nói phe chán chán ta tốt đòn chẳng và cặp bình prostat đi trong mà xa chụp nó đẹp nát là thun sùng cung mình toán bàn mà rồi đọt dài chụp này ảnh tịnh nó ngọt toàn đây hay chỉ ngư đứng vì bọt chẳng vì bọt tích giờ đằng cái đấy chẳng thấy bàn đẹp là dụ sai ấy nó mà đang thật luôn ấy thì với bộ về tịnh pê nhau và toàn là nguồn đó bàn nó đằng đấy chẳng thấy dân cua đọt dài à hơi đó sầm khăn một phát cứ thay toàn có ở rịch lặng bà thay tóm với sưu lắm nông ca thay tóm nó thay tóm áp bà thế dù miền bởi lật đập hòa miền ảnh đọc sài đòi sưu lắm phát nông ca thay tóm năng chùm ngư rì cơ bình prostat chìa chùm ngư vì vọt mà đón mình tịch rồi hốt đó cầm rạch mối trâu cá xung cụ mình toán vì bố vía nôm ơi rà liệt nôm mình chênh cái nế cao là việc nguồn xung cụ mình toán nó mau bị ấy mau bị vừa là liệt liệt hay nôm mặt chênh nôm mặt chênh stẹt được nôm mà nào là chọc ùl trâu cá xung cụ mình toán cái đấy nó đang chăng ạ, mình chăng hơi chừng ngư ní, ta càng na chồ đo cầm rất mùi để nguồn nó món việc bắt chết bạt hay, bả việc bắt chết bắt run nè run nó chết món nô mặt chảnh, cái đấy, chăng cái buồn khnạt này ca đẹp chia báo cái thở ca, ta càng na sừng cua mình toán miền này thà phần này bị chia pét cái thở cao huy ai bà chia báo cái thầu cầu về cái thầu đặt sớm đại lên tham lên ấy đồng bay của mọi vị chia chập ấy chẳng hết á chia báo tam bảy dạ cả cầu cả về hay chẳng tới anh ấy trong bây giờ chun bong của bạn chia điểm chẳng này đấy và chẳng hay chừng người ní bà dân thật ngôn của bạn thật bán tham hoàn toàn ngôn của thật bạn còn té nộp về đại vị vót đó cầm rất mui để nôm lên tránh à năng ọt bà này chọc bà năng phù dân mơ rụp ní bà chia sẻ này cho mọi mơ rụp ní ọt miền và rụp ọt miền đã bằng hai thì vô bằng hồ bị lơ máu đó và nhưng mà này mở rụp nên tích sân và dân khơi nhờ ní cứ chia cái pin prostat và bọn khơi cái ní cứ chia cái pin prostat anh ấy plau nôm mẹ ní plau nôm mẹ cái đấy anh ấy thì vô bằng hồ tự nôm bị lơ máu thì vô bằng hồ tự nôm nó bị tầm rong nôm mình đang chạy cái nó lơ chạy cái nó chẳng tự nôm về thời thẹn bị nâng máu tiền song kháng hay tự nôm thở hồ một lọc nôm đi thở hồn nôm tam này tự nôm thở hồ cho lòng cắt cái pin prostat trên máu bùng nôm mặc rào có vấn tay nôm về đây vừa rít khăng nôm mặt chén chẳng tự nôm chặn lần lơ với nhá tự nôm chặn lần lơ chặn rồi hút từ đó tầm rong nôm rồi này chỉ cái nọ cái đấy hay dừng phát tức rồi pê lần ấy à tức nắng ấy để tức nồ mà tức nắng ấy để riêng cài dương ở tàu cá rồi còn riêng cài dương tàu cá phải chèn cháo nắng hao thật tức nồ mà chấn tức nồ mới thật chả lại nồ pin nồ mà chèn chấn chả chọc nó chả lắm chọc từ đó nó à từ rong nồ mới lớn nó hãy ai khôi từ rong nồ tiếp cái tháp bàn đấy và dân dương bắt đầu tục du tế vô bạn thấy bên đâu không phao nồ nắng chấn về ai rút lăng từ lơ vĩnh tam để dạy tức nồ nắng cái đấy chẳng hãy ban thai chừng ngư nắng à nồ pin để về nồ lên trên nhà món ăn nó cua nặng
nè phụ nôm ăn chén mình phụ thòm mà đá mà nuôi dưỡng thử miên cả lại bị chén cháo nè tật nôm nấy chia cạ sầm nồi bị chén cháo liều mũi nấy chia cạ sầm nồi bị chén cháo hay bỏ ăn miên cả lại bị chén về tàu tam luôn à ai chăng mình chọc mình cua thân á nè chăng hay sầm nua xua thà ta ơi chỉ người nâng cua thân đại tế anh cua thân ta tục tục kháng cua thân và nôm ăn chén nhảy xe hả bạn ấy chăng thử rốt tư mình ti pết đầm bấy ấy đầm bấy thua cao việc cắt được cầu nì nì cứ chia cao việc cắt cả cầu nó cái thầu lú bùng bùng nó từ vô đầm bấy từ cao nó ảnh chàng của bình prostate này cái đấy đầm bấy cao huyết đầm bấy về ri thông vậy đấy và nè từ từ lú dân cao nó cao đạch à sạch để nâng chàng này và cao đạch à sạch nâng chàng này nâu sạch nâng chàng nó về bên cổ bao bên cổ co bên sấy sấy lìa cái này này nè chẳng hết bị tia pin ngon năng ấy đâm bay bằng hồ màu tự nôm từ bốn cái sông về sân và tàu nâng cái sông sông cù mình toán cái sông ở tự nôm màu sân ấy bàn chập đang đọt sải chìa báo đang bị dạng cao về cạn nè và nâng chẳng ở nâng bờ sân cái đồng cạn này sông cù mình toán cái thử thưa bài năng ấy và thử sông thử mấy ở tự nôm mới tranh màu ở cả mọi bị chọc bầm chẳng bị chọc và đặt thằng nam đặt sôm đặt ấy nâng đâm bay ở này về thu về thoi chẳng tới bàn chập đang nè bà cô cá phía bà việc cắt nè việc cắt được cầu năng ảnh nè lỡ cầu bởi cho non một một năng cứ dương ăn miền bị thi sai tê chà chà bị đau năng cứ thập bà bạn nè để quạt cao chỉ người đi cấp bình prostate năng cứ thành dập dơn vô miền tây chà chà bị đau mới nè và lỡ năng cứ bị chia sai chuyên lớn dương ai cầu ai cắt ấy chẳng mình bà bạn đấy còn thằng việt tàu cá chấm này thập bị cá và chẳng dừng thay toàn tới cùng tôi coi sùng cùng mình toàn đấy dục bò khi bắt thay toàn mà hơi tức là rít là mồm còn ở vị to tiết đấy sưu ta thay toàn miền bờ bãi prau tập lên tập phong chọc bắt đấy miền bờ bãi với chui sọc phim xem phong nên nhạc la tục ở câu hỏi cắt nhạc la che tiền đấy tạm bắt vì sao đã câu cắt hơi nắng rít tiết và câu cắt rít tiết nhạc la tập đo thay tập đo Việt Nam ấy chẳng có bàn phèm một mũi khai mà chăn bì chăn buôn phèm chăn rít tiết nè miền gọi chăng đây còn miền ri chẳng đại chẳng hãy ban tha bởi dương ban thay to mày hỡi là o nè ta miền pành hà vậy khác cá chấm buộc cái pin prostate nấu pel để ri nấu pel để chập đam ri những miền pành hà ấy và pành hà cứ miền này thì là bị chập đam ri những cứ miền này nấu pel để cái pin prostate nó ri ở dạng pe yếu nó mình ban chia ba loại trăm cô đào tế huế nâng cá miền pành hà bằng to thiết đôi chia rồi liệt cái pin prostate cái đấy cắt cả máu rồi cướp không có bệnh prostate nè năng chăng ạ chăng hãy bàn tháp pel để dương ọt bàn phía báo pel để chắp đâm rít năng ạ việc chắp đâm miền bảy hàn tỉnh tây chả tại vì toàn thời tục dương thì thọ mà đá việc kẹp chọp tự nôm là tự năng hay tự nôm dương sẽ co sẽ cả máu năng nghe đấy chăng việc kẹp chọp đó kẹp chọp tới việc chắp đâm nè được không rụng đi mà nghe đấy là canari yu tới kẹp chọp nhà nè được rụng cầu mới tôi vậy cái đấy và kẹp chọp tới cứ liệt nè kia rụp ở lìa và hai viên miên cả bào nè cứ chia rụp rụp bật nè rụp bật nè cả bào cả co đấy đây cái thọt sọ hết đấy anh ấy cứ bùng hồ nôm để ăn miên cả co cả bào anh ấy miên cả co cả bào cái đấy và chẳng hay nấu pel đại dương ao về rít to tàu tích du khai nam dương ăn đằng khốn đi bầm phốt nè cứ cái bình prostate nó trâu ở lìa hay đi bầm phốt trâu miên cua cả bao nấu cả pin prostate nó chờ và chẳng việc bổ sung cái này cả là ri phong à liệt phong cả bao nấu không năng chờ ăn phong à năng pe năng cứ thừa tục vậy và pe năng trực chạm đam thừa tục vậy nè cả là miền thọ mà đã ri giống mà về biệt rồn nôm năng mặt tòng đó pe miền cả bao nó mặt tòng tiệt đó liệt tiết về hàm sạch tiệt chẳng việc chồ cùng với chồ cái này cả miền chủng ngữ stea tự nôm và liệt chọc xài chẳng tơ ở nắng bờ sân nè dương chập đầm ri hay đằng khuôn hay dương ở bàn đọt xài tế rồi còn đọt xài ở trong cổ đáo à nắng chập đầm cạn miền chỉ ngư nè ngay và chập đầm cạn miền chỉ ngư châu lệ cái nạn cái hao sầm khuôn mình toàn nè ngay nè châu là chấm nói nè ngay chẳng bắn dương tàu đọt xài chênh nè cùng mọi mưa tới bờ sân ri hay bờ vô là om mạch toàn ri chứ bộ đọt xài à hơi món nó bộ cung ở ri chứ chỉ ngư nắng luôn nên cứ mình đu pro dương mình chạm bạch rít mình rít thay to mà hơi đó bóng bộ cung ta rít môn nâng cao và bộ anh ấy chỉ chừng người thòm mà chết đó nè và cầm trăng ở rít anh ấy to cầm miên cái pin prostate thở quẹt cắt cái pin prostate anh trâu mà rít vậy nè
hay vẹt cắt cái bệnh prostate nên cháu nó bắt bò lắm xem xem gì đấy thì họ đấy dễ lên sợ chứ đấy và thò mà chuyện này về ao màu nó dễ rẻ xa về tới cùng vẹt cắt về cháu và bạn thấy dừng thấy thay toàn có mọi việc cả chừng ngư đó ta miễn ca không này dạng ná rồi viên rít cái bệnh prostate nên mà hà rít cái bệnh prostate này hãy lấy chỗ chỗ chúng nói xung khăn đấy và đại miền sầm nua xua mau thả tớ à rít cái pin prostat hay là mahari cái pin prostat khóc nề là biểu mạch rít cái pin prostat nâng mahari cái pin prostat miền rốt sinh nhá sọ điên khnề và hạ và hèl khnề sẽ điên mình đôi bài bài đấy đó còn tại mahari cao trên pi sạch đâu không có pin prostat đấy chỉ cao sẽ cao mahari rít ai cái pin prostat mình miền chỉ sạch đâu thì ba cứ khóc nề đó à chấm ngư mahari cái pin prostat ní việc cắt sạch đốt nâu nâng cái pin prostate nâng tèm mà đòn và việc cắt sạch đốt nâu nâng cái pin prostate tèm mà đòn anh chẳng cầu sự ca nó bị chia cầu sự ca mà hà ri nó cầu sự ca mà hà ri cái đấy hãy ca nó cắt tới việc rung nhà sạch nâng oi rít đôi kia rung sạch nâng rít biết bùng hoa nâu bằng đôi kia anh chẳng hãy bàn ta rộ sở nhà nâng cứ miền cá nó miền bằng hai sở nhà và hát hai kia nâng ảnh chấm nay à rít cái pin prostate này sạch này mình men sạch đâu thế cứ cầu sẽ cá về rít thôm chieng thò mặt đà và cầu sẽ cá rít thôm chieng thò mặt đà đấy chẳng bong bong bồn trâu miền cá đằng nước cá khóc nè rồi biến nè mà hà rít cái pin prostate hơi nâng rít cái pin prostate mà hà rít cái pin prostate này cầm rõ cao nó bằng dây chấm tôi cứ tham mình nghe á bạn ta về miền đây mà rồi cả này ấy chúng ta miền mui phía rồi pi phía rồi ấy tất nhá mà dây chấm thắt tất nhá cầm rõ phía trở này à chừng ngư chỉ tu tâu nó cứ rít cái pin prostate hay rít cái pin prostate mình men chỉ sạch đâu đấy à sạch đâu cái pin prostate còn thà cầu sẽ cà nó vừa thông chuyển môn và cầu sẽ cà rít à cầu sẽ cà cái pin prostate nó cứ vừa thông chuyển môn hay mua lại ấy ban vừa cầu sẽ cà nó vừa rít miệt chuyển môn vừa thông chuyển môn dân dân mời chừng ngư ní và cà pi quỳ quỳ trả bà cao vì quay trả nè chẳng chừng ngư nó quay tẹt tuông thò mặt đá mà nụ pro nhớ chia tu tàu nó cứ thả dừng rùm phết nè dừng rùm phết chẳng pel để mà nụ pro rùm phết nó dừng cặp pin như vậy chặt đang thua cá nè cặp pin nó à cặp pin prostate nó ngay dừng mới tăng pì quay để che rùm phết máu mà hút mà đo rồi hút đo quay sai sập chấm bộ bột sập tới bộ màn bà bộ bột sập tới bộ màn mình tịch tế và mình tịch tế thế đấy chẳng à cao sơ ca này vừa thua ca là hôn đấy à cao sơ ca cái pin prostate đấy và hãy cao sơ ca nó thử thua ca khăng chừng kề đôi chân đấy cao sơ ca nó vừa thử thở rít nâng ai chẳng rít cao sơ ca nó cứ rít sạch cái pin prostate như thế mà lòng thế đấy về chẳng à nó vừa chia thò mà chia hay chậm nay à sạch đâu nấy mình men chia thò mà chia đi à nấy cứ chia ca lụt lo khô pro cả đấy rồi bỏ cao sơ ca cái pin prostate nó đại biểu pun đông khné này từ chiều mà hari cái này chấn trong và dồi chun thả tớ miền ca khóc nè biểu mạch miền ca khóc nè trong thả à mỗi bị chia sạch đông cầu sẽ ca nó bị lụt lọt khô pro cả đầy khắng nó pun đông từ chiều sạch đông hay cầu sẽ ca nó bị bót từ chiều cầu sẽ ca mà hari chấm này à cầu sẽ ca rồi bỏ rít cái pin prostate mình men chiều cầu sẽ ca mà hari gì và mình men chiều sạch đông thì nó chấn và dồi chun cái này nó gọi bàn chữ ba còn thập hiệp rồi tịch na tay ruột sình nhá và cao thấy và hại phải cái này á và nó xua sầm nua ra cho ngồi đăng từ món á nè ta tao vì chuyện hà ri được coi rằng ná à đang tiềm tia cách ca chẳng tiết để tao với chuyện bị xe tao ca eco tao ca vô sạch tổ mơ nè nè vô à sạch đâu nó ngạ tổ mơ chẳng tơ đầm bay tam đan cao sự cam hà ri rồi bỏ cái pin prostate nâng nè còn tay còn là bị chạy thang cầm rò nghe thế à nó ngon nghe mà nghe đó mình nghe nó món bác mà rồi một con mà mướn nó sưng đoan miền mũi phong mà nghe chom tới chờ anh ta rít cái pin prostate và chẳng sầm nua xua thà miền ca không nghe rằng ná cứ không nghe trăng chụp lại đằng ấy mũi bị chè sạch đó cái cầu cam hà rít mũi thì men sạch đầu tì và ok à lấy chỗ đó ca đọc sai nè là ta đọc sai đặc biệt mất chụp buộc pin hà rít cái pin prostate này bà nhà hát đọc sài dương tập bình đất mơ tờ lơ sản phẩm chung ngư phố anh chè chung ngư bê khá viên sân cung bình toàn
nè tục hồ đòn nôm lên tranh nhỉ nè nè tục đòn hồ nôm lên tranh nhỉ nè cho là chúng nó chúng cùng toàn là cả nghe đấy à rít đòn thôn thô sùng cùng lên nôm lên tranh nhỉ đó ta cả là nôm lên tranh nhỉ nên dân thật cả sùng cùng toàn ơi chẳng sùng cùng toàn cứ đại khát tới chỗ pè ba nâng đại khát tới chỗ pè đây tới chỗ pè nâng đầm bay sông tự nôm nè phố về xe tự nôm ấy đặt năm đầm bay và thôi nó cả rồi lia ấy dạng na chẳng hết đó ba anh nâng mơ sát thanh là phép chừng ngư nâng bà sân không cả rồi này thà chừng ngư nó bị chư ấy mà cả nào nôm lên tránh chọc chạp bắt ấy mà đừng dưỡng chọc chạp ấy lia cả đau cả hai pin nâng tông ốc chẳng hạn nâng cứ trâu chôn pẹt như vậy là clay ná ba nâng nâng chia báo kê trâu prao vị thi sát nâng sát thanh là phép chừng ngư nâng con tế ca chia báo ở việc thu việc thôi việc sưu hơi nâng mình toàn rui khuôn ấy bị phua bởi dương ọt miên vị thi sát cái nông cát đó sài tế viên nâng cát lăng à bánh hà nâng xa chết mày bạn ấy ta thở ở lịa tiết thở xe tự nôm tiết thở rít to tiết cái đấy ba anh nâng chăng này chăng hãy bạn bong bong bốn bốn cua tới vô làm pi chừng ngươi nó ngồi bàn cho ba bởi dương mình vô tế dương nâng chia bao đọt đáy ai ti bổng phót vì ai nâng miên bánh hà thôn khó nâng ọt lùi cho đàn chăng ca để dương hà ta sừng cừu mình toán à nước đại khát thở phải nằm pét để thở chồ pét thở sông tự nốm để thở mất ao việt thu việt thoại sẵn và toa pin năng hơi và toa pin năng hơi đại khát trâu tệ prapra chấm nói tí pí cứ pra và lật được phật thoại mà chiết và nâng khang cầm hôn ibc trâu ăn vật bẹt nâng nè và nâng sông sông bị chẹt chun bong bong bàn chèm trắng hay chấm búa ca pra nằm pét chồ pét nằm bay sừng cừu dương tới đất pét na có bàn đây cả là mẹ có ban, bè đồ xì có ban, là nâng nâng bình dưỡng, rồi có bè ai kì chôn na, môi chùm luôn tiết, để bọn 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 trâu cá chốn chốn cho. Còn nếu bà tốt bì nâng hơi, bà tốt bàn sưu hơi, dừng dây thật bàn sưu lấy, bọn công dưỡng dây thật chía. Mà nụ nâu thì dưỡng cho lòng chẳng, chúng ta có là thu thoi ấy. Bà có là thu thoi, có là thật đầu về lên thư tục dưỡng, chẳng dừng dây thật chía. Dừng bà phía xa chia tam bất ọt ấy, viên là cao tiết ấy, nó về thì dừng mình bán đọt xa lại hơi mà giang tiết. Cô dừng trâu dô thán ấy, đôi xa tại vì chôn xung cung mình toán ấy, màu bị dừng về bàn thay toàn vì môn màu đó. Màu bị dừng phía bà về ọt trâu vì môn màu đó, vì tục đọt xe hơi, nâng bàn bàn về thấu cạc đọt xa lại mình toàn ấy. Này đọc bị đọt xa lại mình toàn hơi, dừng chặt tục thay dừng chia tiết ấy, tam bất ọt ấy. Viên là xung cung là đại tiết. Và dân dưỡng ăn miễn vì thiên cá đọc ra ở bàn trầm trầu. Ok đấy. Nhưng chân khăn cổng môn IBC xong thua cả này nóm ôi pra bật lứt ở phòng thoa mà chiếc. Và tốt bị dưỡng đọc ra nếu phần này bệt hơi đâu. Và tốt bị đọc ra hơi cứ đánh khát tới tập ra tiết. Tụ bây tha dưỡng trăm bạch trâu vẹt cắt trâu cao hơi ấy cả đôi. Nếu và tốt bị dưỡng đọc ra ấy xuống luôn hơi dưỡng trâu tập ra tiết đầm bây cà bia viết của mọi cả. Nghĩa là tao bảo bật lật tập hóa là ní cứ chìa bật lật tập hóa để cua bảo hay bảo ớt cao tiết đây ôi tập bàn bảo nè à nâng tụ bây thập chìa bảo bạp na cả đôi tam ca xâm rạch chất rồi bong ôn ôn đôi chìa thả à lưu chờ ngư nâng nguyệt ngôn ngô bê dây thở cao thở vè à cao vè hơi nâng xú là hơi nâng cô trâu tâm bảo tiết đây đầm bấy ôi bật cót bật chìa thao về lên cao hay mà dáng bị chui phong bị chui xa chui ấy chạp chìa phong bà ta dương mình toàn đã đo thân nặng câu với thì mơ tâu của pinh prostat nâng về rít nâng về là môn đấy bàn tay đòi sao về lia đòi xa tay cầm báo về trao này chân tư nên chân về nôm ở miền ca sừng cừu mình toàn chân bật to bị dương đọt sai hơi dương ọt bàn phía bàn về cắt ấy còn là phở năm phở ấy là môn có trâu tay màu prau bật lên là phò lăng tiền ta mà quay để chụp bọt bị sáu spirulina maca này khăng á nó còn ca chui bùng rùm của pin prostat cao sẽ ca của pin prostat và con tét tụ bây giờ nát có du đến á mình phát pleem ban từ tụ ban pleem mới phê trở nên thở vô lên chẳng đai và bong ổn phê trở nâng để quạt prà chung cá quạt thấy là prà đọc ngay ấy là khai toàn khơi thu nâng khâu hơi rừng rì của pin prostat này tiêm tia ca prà du na bà prà được khi ông ấy kêu prà ăn rít thì bà rít thì tôi thò mà đá với chân tầm miên đấy còn thế vì ăn miên rít đòi thân dương sừng cừu mình toàn này nâng mỡ dùng prà rọp cho nằm rồi nè tiền trốn coi chăng đây prà nè chăng tao cà phê nè chăng bàn thao quẹt hơi cắt hơi cao hơi cả đôi cái đôi ôi tập này
bệnh đang quạt chui sủng ruồi dương bàn hới nên sủng cua dương bàn hới cứ dương tư tận nghĩa một phần à nó sủng phần nhà chia bị say spirulina mà cá nó tay mà đong ờ à Easter sea này xem phải chăng là liệp xem sa việc chỉ thoa mà chiết bài bắt là bao vitamin C bị say nè đại miên cầm lăng sụp chốn cầm lăng sa lăng chiến buồn đong từ lưu vitamin C thoa mà đà trong này à tức chlorophyll ấy phát đầm bay liên về chăng liên cả co liên cả bao cua nè để chọp cả pin prostate nó cầm ao bị chọp nè cầm ao bị chọp hay co bị chui sa đây nè tức chlorophyll nó co bị chui sa đây vì chui ao tức nôm nó so thà với sừng cua tầm răng nôm sừng cua plau nôm sừng cua cả pin prostate trong này ai chi xích tức đó cô đồng bố với chùm rung nhau về chạp chìa cái đấy nâng bật lên tập hợp đại cua prá buồn nâng ạ ba bờ sân bong bong ôn ôn bàn prá ố lo nè mình nghe nè cao thế của tiêu họ đã bờ sân này dừng miền ca rịch tịnh tuổi ấy dừng prá hỡi ọt nghe nâng ọt nghe nâng thua tục dương thế ôi tập prá vì hỏi bàn tâm trâu ba mà ta rịch là môn mỗi prá tất lên rịch ra vì lên lên và to rịch tổng mục tiết này hay bờ rịch ngôn ngô hỡi trâu ca sân cụ mình toàn chỉ mùi mình tì bệt hỡi à nâng một prá ca nó lo thiết ở à câu hơi việc cắt hơi một prá cắt là lo thiệt nên cứ tha về chui ở chắp chia phong hơi việc cà phê mình ở đi to từ tiệt đấy à nó kiếm sống phát âm nhờ nó bong bong bồn bồn chẳng hơi khi nhom mình bán bỏ sai bẩn yol pin vật phẩm lục át tam bất nó không sai video xem xem nhom bán bẩn yol chả nữa nè và tu ni ti là bỏ Easter sea là bỏ chlorophyll là bỏ spirulina mà cái khi nhom bán bẩn yol chả nơi cả lòng màu đâu và chẳng nâng sông bọ sài nâu bật thiên là bọt mùi nâng bẩn nắng hay chưa chạy thả bong bong bốn bốn bàn dồn hơi nế hay có dồn bì vị thị đọc sài vị thị cà bê hay xe mẹp nẹ để mình toàn rì rư có rì là môm tịnh tui ấy tê mình toàn thư tục ấy tê khi bát nơi tệ áo dục bó thả trâu tế bởi hơi nế cà bê tăng mình ôi rồi lia cà bê tăng mình ôi rì to từ mục tiết dân dân sọc của phép dân là ó dân ọt chùm này lùi cho ra nó quẹt cắt đấy mà chùm này tích chùm này cho ra nó bà thử lụ ni lụ nu bà ọt lùi nâng lụ sài lụ chùm ca lụ cô lụ cổ bay ấy trâu vô mà đọc sài ấy bộ chỉ ngư nâng bình toán anh chân là lấy dưỡng tới cá đọc sài à hơi tới thay à hơi tơ lụ môn môn ná hay bẩm bàn prà tầng ọt ta spirulina mà cá chỉ mũi tức chlorophyll có bán đấy à nâng không cả này dân thay tôm bà bà tập pi mục nó có ok đấy phần bà bàn bảy mục nó lò buồn mục nó càng là lò tiết để nó bà ái nhá bà chẳng là lời bây giờ bà năng cho bà bong bong ôn ôn complex xong chơi bà bàn tu sửa nạc sai video này hãy chui share to to kia nè ai sẽ bố nè để cấp bung để ri cấp ping prostate đôi đăng luôn đi sẽ bố nè mà được pro dân sân ở cục kia này anh để mình toàn sân cừu mình toàn đó nè anh chẳng chui share to to kia yol to to kia bà chẳng xong ọc cún xong chụp liệt đế chụp cái nền đồ vật thiên đồ bắt cào tiết bà.